No 13 Episoden voller kniwweleger Challengen. Dat si jo Wierder! Spannende Coursse géint d'Zäit, staark Emotiounen an héich motivéierte Jonker heescht et endlech nees. 3, 2, 1. Bal 9 Méint no der Finall vun der éischter Staffel geet et weider mat Take Off. A wat hei op den éischte Bléck vläit esou ausgesäit wéi en Ausfluch an de Bierger, ass a Wierklechkeet de Sessellift vu Veianen. Den Haaptprotagonist an dësem Episod ass staark mat der Stad hei verankert, d'Schlooss vu Veinen. D'Haaptroll spillen awer selbstverständlech eis Kandidaten. Iwwer 150 Kandidaten haten sech ugemellt, 24 dovunner hu sech am Pre-Casting qualifizéiert. Haut musse se sech engem Wëssenschaftsparcours stellen a just 12 vun hinne kommen eng Ronn weider. Nei Kandidaten, nei Challengen, d'Zil bleift e Präisgeld vun 10.000 Euro. Mech huet motivéiert matzemaachen, well ech d'Folge gesinn hunn an et wierklech flott ausgesinn huet. D'Take Off Show ass einfach sou cool, dass alles wëssenschaftlech, Mathé, Sciencen, alles zesummen. Dës Season ass jo den Setting hei um Veianer Schlass an ech fannen dat eng mega cool Idee, well et ass eng einfach eng mega schéi Kuliss wann een hei och iwwert d'Mauere kuckt a sou. I came to this show to experience new things and to get myself out of my comfort zone. Ech sinn immens frou, dass dir dobäi sidd an der neier Saison vun Take Off, der Science Challenge Show. Virun allem an esou engem eenzegaartege Kader. Eng nei Staffel voller neien opreegenden Challengen. Et erwaart d'Kandidaten awer och déi eng oder aner Iwwerraschung. Eppes, dat sech awer net geännert huet, dat sinn déi zwee Mënschen, déi si duerch dës spannend Aventure begleede wäerten. Är zwee Coachen, d'Lucie an de Joseph! Kommen, wou si se? D'Lucie Zeches an de Joseph Rodesch, allen zwee Wëssenschaftskommunikatoren beim Luxembourg National Research Fund. Jo, Lucie a Joseph, endlech geet et lass! Jo, mir sinn op jiddefalls prett a mir si frou, dass mer erëm esou vill cool Jonker hunn, déi sech mat eis an dës Aventure stierzen. Dir hutt Courage, well mir hunn eis nämlech ganz vill kniwweleg Challengen ausgeduecht. Dir wäert also un d'Schweesse kommen an iech doheem wäert et sécher net langweileg ginn. An eisem éischten Challenge mussen d'Kandidaten Logik asetzen, fir zwee Seeler uneneen ze strécken. Dës hänken natierlech sou wäit auserneen, datt een net gläichzäiteg un déi zwee kënnt. Am zweeten Challenge zum Thema Moosstab sinn d'Kandidaten ganz eleng. Just dem Joseph seng Stëmm guidéiert se. De leschten Challenge gouf an d'Kiche vum Schlass verluecht. Hei geet et ëm ee klengt Ee, wat ganz grouss soll rauskommen. Woubäi méi einfach gesot ewéi gemaach. Pro Challenge hunn d'Kandidaten 3 Minutten Zäit. Eis éischt Kandidatin ass d'Emeline. Wat kënne mer da vun dir erwaarden elo bei Take Off? Bass de frou, dass de elo dobäi bass oder wëlls de hei schonn eppes erreechen? Jo, ech ginn alt einfach mäi Bescht an natierlech hoffen ech, dass ech bis um Enn hikréien. Parcours gehéiert dir. 3, 2, 1 a lass! Take Off! Ech muss déi zwee Dénger zesumme man. Ok, dat ass ze kuerz an wahrscheinlech kréien ech et och net, well dat och ze héich sinn. An dann man ech dat hei un de Seel an da schaukelen ech dat hei riwwer. Ok, ran. Ok, gudden Duebelknuet. Dann. Alles relax bleiwen, du mëss dat ganz gutt. Du mëss dat ganz gutt. Ok, ok. So, wann ech de Präisgeld gewanne géif, géif ech mäi PPL man, also Private Pilot License, well ech wéilt Pilot ginn an an ech fannen an den PPL kascht halt ëm déi 10.000 Euro an dat wär halt mega wann ech deen domadder bezuele géing. Et huet e bësse gebraucht, mee et huet et awer gutt hikritt. Wéi ech duerch d'Schlass gelaf sinn, ech war einfach mega gestresst an ech hunn einfach versicht ronderëm mer esou mann wéi méiglech opzepassen, well do waren och ganz vill Touristen. Okay. Beim zweeten Challenge muss eis zukünfteg Pilotin hir mathematesch Fäegkeeten ënner Beweis stellen. D'Kandidaten mussen d'Héicht vum Waartuerm vum Veiner Schlooss rausfannen. Dëse Modelltuerm huet eng Héicht vun ee Meter 40. Wa si d'Breet vum Raum, an deem si stinn, mat der Breet vum Raum op der Kaart vergläichen, komme si op ee Moossstab vun 1 zu 25 an domat op eng reell Héicht vum Tuerm vu 35 Meter. 114, da muss ech dat emol zwee man, da sinn ech bei. Et ass och kee Coach bei hinnen am Raum. De Joseph kann awer iwwer Haut-Parleur mat hinne kommunizéieren. 2800 Meter? Hä, nee. Ass dat deng Äntwert? Dat kléngt bëssen. Dach, ech soen einfach 2800, well ech hu keng Anung soss. 2800 wat? Meter. Dat ass bëssen ze héich. Du muss elo nach 10 Sekonnen ofwaarden an dann däerfs de weider, ok? Ja, 2800 Meter, ech mengen do ass de Stress mat him duerchgaang, well dat ass ongeféier d'Héicht bei den Fligeren, also déi kleng Fligere fléien an esou héich Gebaier ginn et nach net an och am Mëttelalter gouf et nach net esou héich Gebaier. An eisem drëtten a leschten Challenge mussen d'Kandidaten d'Ee aus dem Tube rauskréien, ouni et ze manipuléieren. Allez Emily, leschten Challenge. Waart, ech muss d'Densitéit vum Waasser oder sou méi héich man. Ok, erop. Nee, hunn ech elo erop gemaach. Muss ech méi Zocker a méi Salz dra man oder wéi? Ass nach d'Halschent vun der Zäit. Wéi geet d'Liicht erop? Waart, ech man einfach elo do dran. Ok, méi erop, méi Zocker. Ech mega déi Schweinerei. Komm, géi erop. 30 Sekonnen. Peffer, wisou Peffer? Mee Peffer, well jo näischt änneren. Nee, Peffer, jo. Ech wëll méi erop. Ok, weider, d'Trap erop. An domat ass d'Emeline dat éischt, wat an der neier Saison vun Take Off iwwer d'Zillinn leeft. Jee no Resultat wäert och d'Gesamtzäit eng Roll spillen. Ech hat dat scho iergendwann gesinn, dass wann een Zocker a Salz oder sou an Waasser mécht, dass dat dann d'Densitéit méi héich mécht oder sou. Dofir, ech war sou, ah, vläicht muss ech dat da maachen. An dann hunn ech gemëscht an mäin Ee ass sou bësse eropgaangen. Awer ech mengen, ech hunn net genuch gemëscht. Wéi der vläicht wësst, schwëmmt ee frëscht Ee net. Dat ass well d'Dicht vum Ee méi héich ass wéi d'Dicht vum Waasser. Also ee Kubikzentimeter vum Ee ass méi schwéier wéi ee Kubikzentimeter Waasser. Ech hunn hei ee Cocktail preparéiert. Ënnen déi donkelblo, dat ass Waasser gemëscht mat ganz vill Zocker, dat huet elo méi eng héich Dicht. An uewendriwwer ass normaalt Waasser. Kuckt mer emol wat geschitt, wann ech elo een Ee hei dra maachen. Wéi mer gesinn, geet d'Ee am normale Waasser ënner, ma et schwëmmt awer op der Schicht vum Zockerwaasser. Dat heescht, d'Léisung ass et hei, d'Waasser mam Zocker ze mëschen, dass et eng méi héich Dicht kritt. Dat selwecht géif een och mam Salz hikréien, awer mir hunn hinnen net genuch Salz ginn. An et geet hei direkt weider mam Lani. Lani, wat erwaarts du dir vum Parcours hei zu Veinen? Ech hoffen einfach, dass ech dat Bescht maachen, wat ech kann. An sou vill richteg maachen wéi geet. Oppassen. Oh, oppassen, oppassen. Oppassen! Okay. Sou, ech hu lo de Steen an de Kuerf gemaach, de Kuerf un d'Seel. An esou konnt ech dat eent Seel op déi eng Säit schwéngen an dat anert Seel konnt ech souwäit zéie wéi méiglech. Gutt, ass gutt. Ass gutt? Ok. Tipptopp. Entweder ass et heiten einfach, mee op jiddefalls ass en direkt op déi richteg Léisung komm, war evident fir hien, en huet dat heiten tipptopp geléist. Ech an d'Mathé, dat ass net ëmmer esou eng Léift. 32 Meter. Dat ass leider, dat ass leider falsch. Du muss elo d'Zäit ofwaarden. Ok. Soubal d'Zäit ofgelaf ass, kann ech? Genau. Ok. 2. 1 a go! Hallo. Hallo. Yes. Mega. Ja, ass gutt, du kanns weider. Trap erop, Trap erop. Ja! Wann een d'Waasser gläichméisseg a säitlech raschëtt a bësse geschéckt ass, misst d'Ee ënnen ropgedréckt ginn. Hei muss een awer elo bësse geschéckt sinn a séier genuch si fir d'Ee erauszekréien. A wann een dat net hikritt, da gëtt et nach eng lescht Method. And then I realized while trying to hold the thing that I could just swing it, let it go and then hold the other one and then bring the other one and then yeah, boom, that's good. Oh God. Et huet een richteg rattere gesinn an sengem Gehier an esou hunn ech dat gär, wann een esou en Aha-Moment huet. Genial. Ok, Roya, did you understand the challenge? No, yeah, um, not really. What is this? This is the map? And the second challenge I couldn't manage like to understand okay what they want exactly. The measurement seems a bit odd and I'm like okay um, what you know. Okay, as far as I know, eggs float when there's a lot of salt in water. Uh, well, I found that was quite familiar because uh, yeah, I can remember my mom like whenever she like she needs salt water for cheese because we make our own cheese. So yeah, I, I remembering that I was like, okay, I know salt for sure. The egg will float. Do I hand it to you? Yeah, yeah. Wait, wait. Catch it, catch it. Come on, come on, come on, come on. Yes! Yes, go on, on the stairs! Am Salz ass et net duergaang, d'Ee war nëmmer ënnen, mee dunn huet et geréiert an en Tornado kreéiert an duerch d'Stréimung ass et du eropkomm. Super geléist! An hei geet et elo weider mat eiser jéngster Kandidatin bei Take Off 2, d'Nora. Moien! Wéi ass et mam Bols? Also ech si wierklech opgereegt. Ech probéieren elo nach calm ze bleiwen an e klore Kapp ze behalen, mee ech sinn awer wierklech opgereegt. Ech si lo viru kuerzem 15 ginn. Ech sinn op enger Cinquièmesklass am Aline Mayrisch. Also säit dësem Joer hunn ech réischt sou Bio, Chemie, Physik an ech hunn och verschidde Mathé-Saachen nach net gesinn. Awer jo, ech hunn geduecht, et ass awer e flotten Challenge fir mol matzemaachen, ze probéieren. Meng Liblingsfächer sinn mengen ech Sciencen an Musek an Sport. Déi si bestëmmt ze kuerz, ne? Jo. Ech muss mer eppes huelen. Ech mengen d'Zill déi kréien ech net doru gewonnen. Dat ass net schwéier genuch, well et ass ze kuerz fir dat ech do drunner kommen. Dowéinst probéieren ech dat elo iergendwéi ze schmäissen. Also déi éischt Challenge hat ech schonn eng Kéier gesinn. Ech hunn dann esou en Triptrop, esou en Hocker un dat eent Zee gebonnen an dann ewech gedréckt an dann sinn ech op dat anert Zee gelaf an hu probéiert déi zwee dann zesummen ze strécken, wat och geklappt huet. Boah, mega kreativ Léisung, genial geléist. Et ass witzeg dat Touristen dierfen hei sinn. Ech sinn zum Beispill iwwer d'Trap gelaf komm an ech stung eng Famill an da hunn ech eis mol misse soen ob ech kéint laanscht a sou. Pardon, kann ech eng Kéier duerch wann ech dierf? Ok, do kënnt Mathé, dat gëtt bësse méi kritesch. Ech wosst net genau wat ech soll, wou ech soll ufänken an sou. Ech hunn dann herno probéiert einfach den reelle Raum ze moossen amplaz deen op der Kaart. Ech sinn net ganz wäit komm, awer ech hunn et probéiert. Nora wosst net richteg wéi ech soll uleeën am zweete Raum, mee well et scho vu viran gesot huet, ech sinn net gutt an der Mathé an dat ass déi schlecht Astellung. Ech probéieren eng Kéier meng Theorie mam Waasser. Nach zwou Minutten hues de. Et schwëmmt, ok. Déi setzt sech op. An dann hunn ech geduecht, dat vläicht mat Zocker oder mat Salz, dat dat sech dann duerch iergendeng Reaktioun einfach vläicht géing e bësse méi rëm rop gehuewe ginn oder sou, dat sech dat iergendwéi sou vermëscht. Geet dat duer? Nee, nee, net rëm eropgoen, net rëm eropgoen. Dann hunn ech dat Waasser vun do. Oh mei, lo gëtt et awer wierklech Sauerei hei. 30 Sekonnen nach, kriss et hin, kriss et hin, allez. Nee. Oh Merde. Komm, komm e bësse rop, wann ech lift. Ja, et kéint net, ech mengen net, dat et nach genuch rop kéint, dat ech dru kommen. Ech hat net méi genuch Zocker mam Waasser. Dat geet net. Well ech kann, ech hu souwisou keng aner Dénger méi, ech ka probéieren. Eent. Muss leider weider. D'Trap erop. Jo, et kënnt lo sou lues, lo wou d'Nora scho fort ass. Et hätt einfach missen a bësse réieren, da wier et wahrscheinlech erop komm. Mat deem Zocker, deen et dra gemaach huet, wier dat duergaangen. Eisen nächste Kandidat, de Macker, notzt d'Waardezäit sënnvoll, andeems en bëssen a sech erageet. Wéi fills de dech? Bass de lo erofkomm? Ech si erofkomm, ass dann ëmmer e bëssen opgereegt, mee ech mengt misst goen. A mat deem Mindset ginn ech lo an d'Challenge ran. Mäin Numm ass Macker, ech sinn 19 Joer al. Mengt een net, ech weess. Ech komme vu Bettenduerf. Ech gi gären am Fitness, maache gär Fussball. Ech hunn mech op Takeoff ugemellt, well e Kolleeg vu mir huet mech doriwwer iwwerriet. Also dat déi mech hei sinn, fannen ech richteg cool, mat Leit ze schwätzen, nei Leit kennenzeléieren. Tie the two ropes together. One rope. Ah, dat ass gutt. Ah, du kanns weider. Dat ass schonn easy. Vun der éischter Challenge op d'zweet Challenge, ech war, ech konnt net méi. Also ech wollt liesen, esou am Tableau liesen, ech war ausser Otem. Also ech konnt wierklech net liesen an ech wollt e bëssen, ech wollt ausschwätzen, mee dat ass net gaangen. Zweeten Challenge hat ech guer keng Ahnung wat ech maache misst. Ech misst iergendee Maasstaf berechnen, keng Ahnung sou. Do war e Raum, mat deem Raum sollt ech de Moosstab vum vum Tower moossen. Pff, weess net. Den E huet jo eng héich Dicht, dowéinster bleift en ënnen, fir net schweben. But I can test it, salt, pepper, eng Reaktioun. Ah, Waasser dra maachen, vläicht schweeft et. Probéieren. Yeah, okay, okay, okay. Okay. Ah, Sand als éischt. Bon, äh. Geschitt och näischt. Ok, an du muss weider. Du muss weider d'Trap erop. Tie the ropes to. Ok, ok, ech kennen dat, ech kennen dat. Also, 't muss een. Ah dach, do, oh gutt. Maja, den Amin, deen an der éischter Saison relativ fréi rausgeflunn ass, ass e ganz gudde Kolleeg vu mär an dofir wëll ech en dës Saison rächen, an deem ech gewannen. Ech soen et och scho virun der Kamera, ech gewannen dat hei alles an jo, mär gesinn eis an der Finall. Hoffentlech fält mer dat elo net op d'Bëlz. Ah fuck, dat ass e bëssen. Naja, sou wäit war den Amin an der éischter Saison net komm. Mol kucken, wéi wäit den Tim et packt. Hoffentlech treffen ech net d'Déngen. Oh, geil! Gutt, gutt, gutt. Ass schlëmm, Muss, muss halen, muss halen, dat ass egal, dat ass net schlëmm. Muss halen. Ass dat gutt? Relax, relax, relax. Ass dat gutt. Tipptopp, souverän, a weider! Hie war am Ufank e bëssen um falschen Dampfer, hunn ech gemengt, well d'Zil eleng un d'Halen ze kréien, dat war schwéier, mee en huet et hikritt. Bon, an et war souverän. Wéi laang? Dat ass e Meter, oder? Dee geet net esou wäit. Nee. Merde, merde, merde. Fuck! 550 cm ass gläich 218 Millimeter mol 400. 917,4 Meter. Ass falsch, mee kanns weider. Et huet och net wierklech vill Sënn erginn, meng Héicht. Den Tim, dee war ganz kloer ze vill nervös, mee en hat awer déi richteg Iwwerleeung. Gutt, also ech muss d'Dichte iergendwéi sou grouss wéi méiglech kréien, heescht ech man einfach alles dran wat geet an hoffentlech. Ah ok, dat ass och vläit schlau eng Kéier ze kucken dat iwwerhaapt funktionéiert. Ok gutt, an dann alles hei ran. Näischt verschëdden. Ok komm, ja lo hu mer et, lo hu mer et. Yes! Ah fuck, knaschteg, komm, ja, ja ok. Tiptop a weider d'Trap erop. Heizou kann ech wierklech net méi soe wéi perfekt. Also ech mengen ech wäert Take Off gewannen fir den Amin. Ech hunn him et versprach, da muss ech dat elo och halen. Ech sinn Victoria, ech sinn 19 Joer al an ech hunn elo meng Première fäerdeg gemaach bei der Waldorfschoul. Meng Hobbyen sinn Eiskunstlafen an zwar a Partner an da maache mer Akrobatika op den Eis. Also ech mengen wat mech wierklech hëlleft fir dës Show ass bëssi sou ganz vill Hobbyen ze hunn oder ganz vill Interessen. An d'Victoria gëtt elo alles. 3, 2, 1, go! Hi Victoria. Tie the two ropes together. Kann sech strecken. Ok, cool. Oh, cool. Ass gutt, a weider! Excellent geléist. Ech hätt net geduecht, datt bei dësem Challenge esou vill kreativ Léisunge géife ginn, wéi een un zwee Seeler kënnt. Hatt ass natierlech eng Turnerin, huet et natierlech mat senge Kompetenze geléist. Dat heescht, mir kënnen einfach hei d'Inertie benotzen. Kee Virdeel, datt ech kleng sinn. Oh mäi Gott, wat eng Tut! Boah, dat do war verdammt séier. Sou verschidden wéi d'Léisungen vun den Challengen, sinn och d'Perséinlechkeeten vun eise Kandidaten. Fir sech besser kennenzeléieren an als Grupp zesummenzewuessen, hunn si all an der Jugendherberg zu Veianen geschlof. Ech hunn och mega cool fonnt, dass mer elo zwee Deeg haten, wou mer dann och déi aner vill méi kennegeléiert hunn. Ech hu sou vill nei Leit kennegeléiert an och, jo, et war mega cool alles. Ech hu vill Leit kennegeléiert an mir hate vill Spaass. Mir kennen eis nëmmen zwee Deeg, mee ech mierke schonn, dass et sou gutt hei ass ze sinn. An elo komme mer bei e Kandidat, dee mer kennen, de Jeff. D'lescht Saison schonn dobäi, do hat et esou just net geklappt fir an d'Show. Wat hues der virgeholl fir den zweete Versuch? Dës Kéier probéieren ech ze packen. Et léiert een aus senge Feeler a wéi de General MacArthur sot, I came through, I shall return. Et ass deng zweet Chance, huel se! 3, 2, 1 a go! Do kann ee gutt benotze fir eng Mass. So, lo muss ech just nach wëssen, wéi een eng schäiss Seel stréckt. Hoffentlech scheitert et lo net dorunner. Da mengen ech, huele mer mol e bëssen Uschwong. Da muss ech selwer séier sinn. Fuck, dat ass den Nouer! Ok, dat do kéint klappen. Net verletzen, net verletzen. E bëssen opfere muss een. Net verletzen, muss hänke bleiwen, muss, muss bleiwen, ne? Bësse Verloscht ass ëmmer. Ah, lo kréien ech den. Ass gutt, a weider, a weider! De Jeff, dee wäert elo net frou mat sech sinn. En huet sech e bësse schwéier gedoen dës Kéier och. En huet et reusséiert, mee en huet ganz vill Zäit verluer. Gëtt knapp. Et huet villäicht dru gehaangen, datt ech keen Knuet richteg ordentlech ka maachen, mee soss vun der Physik hier misst et awer gaange sinn. Also et war schonn interessant, dat ee gesäit, datt et mol erëm eng aner Location ass, e Schlass, wat schonn no der eng iergendenger däitscher Zeitung ee vun de schéinste Schlässer vun Europa soll zielen. Mir sinn hei, dat heescht dat hei ass d'Maquette, dat heescht dat heiten ass dee Raum, dat heescht ech brauch e Moosstab vun deem Raum. Eieiei, dat ass ongeféier een zu 10. Ok, a weider? En huet et net hikritt an ech weess mol net, ob en op de richtege Gedanke komm wier. Dat heescht, bleift nach spannend, ob den drëtten Challenge packt. Dat Ee wäert net schwammen, wann ech ee vun deene Saachen hei dra maachen, geet d'Dichte erof oder erop vum Waasser an doduerch fält, späert d'Eeschwang, fänke mat schwammen. Komm erop, du Ee. Ech sinn normalerweis net sou deen, dee gäre kacht, wann ech. Yes, gutt! An iwwer d'Trap erop! Ech krut nees een Ee! Super! Mega! De Jeff huet dat richteg gutt gemaach. En huet zwar den Zocker als éischt erageschott, ouni ze mixen, mee et war ok, well en huet dunn ganz gutt geréiert an dunn ass d'Ee awer eropkomm. Dat hunn ech gesinn. Ok, waart. En ass ze wäit auserneen. Ech kann net wéi Tarzan spillen, gell, an sprangen. Nee. Ok, waart. Wat am einfachsten ass, dru strécken. Ech war am Ufank e bësse gestresst, mee wou ech ugefaangen hunn, op eemol war de ganze Stress fort. Ech war esou, ok, komm, einfach cool bleiwen, sou wéi ëmmer. Iergendwéi muss dat jo scho klappen. Ah, nee. Ok. Gutt. Ass gepackt a weider! D'Emma huet dësen Challenge scho kannt an jo, dat war och vun eis esou gewollt. Mir haten dee schonn op Social Media mam Edson zesumme produzéiert a mir hunn alt gemengt, datt déi, déi eis op Social Media suivéieren, datt déi e klengen Avantage sollen hunn. Wann ech dat doten rofrechnen, einfach eng eng Règle de tri ass gläich 3, 9, ongeféier, soe mer 3,9. Dat gëtt guer kee Sënn. Nach 4 Sekonnen, 3. 50 Meter. Ech hunn iergendeppes gerechent, do ass e falscht Resultat erauskomm. An wat ech him awer ze gutt rechnen, ass, datt et gecheckt huet, datt et eigentlech egal wat gerechent huet. Dat heescht, dat ass och eng Erkenntnis. Net gekippt, net manipuléiert an dee muss ganz bleiwen. Ok. Moien! Moien Emma, leschten Challenge, komm! Wann ech dat mat Salz mësche geet d'Dicht méi héich. Ech kann dir net einfach dat doten Ee ginn. Nee, gutt probéiert awer. Nee, dat Ee ass just fir ze testen. Ok, réiere kréien ech net, dat mam Läffel ass och net déif genuch. 3, 2, 1 an du muss weider d'Trap erop. Huh, d'Emma, dat war nervös, mengen ech. Hatt huet, jo, d'Salz geholl, wéi sou vill, awer och vill ze mann. Et muss ee wierklech vill Salz derbäi maachen an d'Salz, jo, mir ware sou fies, eleng geet net duer. Do hätt ee scho misse méi dra maachen. An dann muss een drop kommen, dass een nach gutt vill Zocker derbäi mécht, da geet et. An elo stierzt de Maurice sech an d'Aventure Take Off. Du wierks ganz entspaant. Ass dat just vu bausse sou? Wéi geet der bannendran? Ech versiche lo sou roueg ze bleiwe wéi et geet. Muss een e kille Kapp behalen, soss kritt een d'Problemer net sou gutt geléist. Vill Gléck! 3, 2, 1, go! Ech sinn de Maurice Schreiner, ech sinn 18 Joer al, ech ginn an den Dikricher Kolléisch. Mäi Liblingsfach dat ass d'Physik. Wat ech gär an menger Fräizäit maachen, ma dat ass an éischter Linn mol Wëssenschaften, soss hätt ech mech hei net gemellt, mee awer och Musek. Ech spillen onheemlech gäre Saxophon an dat ass einfach wierklech eng vun de grousse Leidenschafte vu mengem Liewen. Déi zwou Ficellë si mol fir d'éischt mol net laang genuch, fir datt een se elo direkt kéint hei ënnen zesummebannen. Do muss ech elo mol eng Kéier kuerz kucken, wéi sinn déi festgemaach. Ech kéint vläicht de Steen dramaachen, d'Ficelle huelen an dann zoumaachen an dann d'Haien dann ze benotze fir eppes ze geheien. Ah, ech hunn eng Iddi. Ech schwénge lo dat hei ewéi e Pendel ronderëm a fäng, huelen dann déi Ficelle riwwer an dann bannen ech se zesummen. Wéi geféierlech. Voilà, do hunn ech se. Gutt. Net schlecht, net schlecht, net schlecht. An do si se Muss halen. Tipptopp a weider. Tipptopp. Also dat doten war elo mol e motivéierte Kandidat. Also en war zwar ëmmer en bëssen op der Leitung, mee dunn huet e gecheckt an mat enger Freed dat geléist. Herrlech. Ah, ok. Jo, dat gëtt eng kleng Règle de tri. Bleiwen dach eng Minutt 40. Eng Minutt 40, jo. Dann fänke mer mol direkt u mam Moossen. Ech huelen elo einfach dat anert Moossband, fir dat hei e bëssen an Plaz ze halen. Dat hei sinn ongeféier 5 Meter 30. 18 gëtt dës Zuel mol déi 1400. Elo, ech maache weider. Wéivill, wéivill sees de? Eng Schätzung? 300 Meter. Zu den 300 Meter kann ech direkt soen, dat ass komplett falsch. 300 Meter ass richteg vill. Ech mengen et sinn éier eppes an déi, jo, vläicht 35, wann ech lo kucken. Déi Äntwert wier genau richteg gewiescht, mee leider kënnt se bëssi spéit. Däerf ech hei eppes probéieren? Jo. Saache schwammen am Waasser, wann hir Dicht méi niddreg ass wéi dat vum Waasser. Dat heescht, een Ee ass normalerweis méi schwéier wéi Waasser. Also hunn ech mer geduecht, wann ech lo hei alles voll mat Zocker kippen, da misst d'Waasser seng Dicht ropgoen. Sprutzt e bësse méi. Dat ass ok. Wann ech lieft. Mega gutt! Allez weider iwwer d'Trap erop! Et waren wierklech interessant Rätselen. Beim zweeten hunn ech e klengen Accident gehat bei menger Règle de tri. D'Divisioun muss een och an der richteger Reihenfolg maachen. Vläicht kennt der de Jonk Fuerscher Projet an do gouf ech schonn op international Reese geschéckt fir Sciencen. An dat heite fannen ech einfach eng super Opportunitéit fir dann meng Motivatioun an de Sciencen hei ze verbreeden a ganz Lëtzebuerg. Also ech hunn hei zwee Seeler, ech muss se festmachen. Vläicht wann ech deen ee schwéngen, da hunn ech genuch Mouvement fir déi aner Säit opzefänken an dann hei ganz schnell festmaachen. Tip top, du hues gepackt a weider! Ok. De Maxime deen huet dat heiten souverän geléist. Wat gesinn ech hei? Also mir hunn d'Kaart, dat heescht da musse mer determinéieren de Moossstab hei par rapport zu deem Raum. Opgepasst wéivill dat woren. Annerhallef Minutt. Een. Ass gutt. Ass gutt ënnerwee. Zwee. Dräi. 4, ok, 34 mol 20 an da hu mer 28 Meter. Ass leider e bëssen donieft. Du muss elo déi 45 Sekonnen ofwaarden. Ok. De Maxime hätt dësen Challenge misse geléist kréien. Hie war um richtege Wee, e wousst alles, en war relax, en huet et an der Zäit gemat, mee en huet sech ëm ee Meter giert am Moossen. Ech ka mat deem ee probéieren, mengen ech. Yes. D'Waasser ass souguer waarm, dat kann mer hëllefen. Fir de Salz an den Zocker dran opzeléisen. Fir, ech mengen fir d'Densitéit erop ze maachen. An da kéint den Ee vläicht éischter driwwer, also optauchen. Maache ech einfach alles dran, probéiere mer d'Densitéit esou héich ze kréie wéi méiglech. Dee Challenge hunn ech och zimlech simpel fonnt, well et wor net esou vill um Dësch. Dat heescht et wor zimlech kloer wat ee maache misst. An dass d'Waasser waarm wor huet mech dorobber higeluecht dass een muss eppes dran diluéieren. Jo an den Ee kënnt schon, dat ass eng gutt Saach. Voilà. Super, tiptop, allez iwwer d'Trap erop. Kee Kommentar, et war einfach gutt. Ooh ok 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 dat ass dat. Easy. Mat deene Ritter, déi dann och ronderëm stinn, war et och e bësse cool, well een dann zréck an déi Medieval Time gaangen ass. Wat ech elo maache wäert, ass einfach trëppelen, kucken ongeféier, ongeféier esou 5 Meter géif ech arechnen, dass déi Längt hei elo ass an deen ass 218 Millimeter. Da probéieren ech dat elo ëmzewandelen. Gedeelt duerch déi Zuel, wou mer 500 op Millimeter maachen. Ech si mer net ganz sécher, ob dat korrekt ass, mee ech rechnen dat elo erof op een. Du hues nach 4, 3, gëff eng Schätzung of. 12 Meter. D'Laurie huet absolut richteg iwwerluecht. Et huet just net de Meter fonnt an et huet de Raum mam mat de Féiss ofgemooss. Et huet 5 Meter erauskritt an eigentlech sinn et der 55. Ech hat eng Kéier esou eng Challenge gesinn, wou dat gemaach gouf, wou duerch iergend eng Loftkraaft dann dat eropgaangen ass an dann erauskomm ass. Ok, voilà. Ech hat missen als éischten testen bevir ech d'Waasser dra maan, mee. Elo kann een näischt méi änneren. An ech muss ee raus. 2. Gutt probéiert. Iwwer d'Trap erop. D'Zäit ass ofgelaf. D'huet selwer gesot duerno, ech hätt missen testen. An dat ass wierklech eppes, wat mer och de Kandidaten an der éischter Staffel schonn déi ganzen Zäit gesot hunn. Hatt huet dat elo schonn gecheckt. Ech ginn Éischten. Dat sot de Maxime mer elo just. Also schonn richteg self-confident. Jo, also ech si jo hei fir ze gewannen an da muss ech et jo hikréien. 3, 2, 1, go! Mee et muss ee sech am Liewen Zäit huelen. Oh nee. Wat mëss de? Keng Ahnung. Vläicht wann ech déi Schwanger Steen do man an let it swing an da kéint ech se opfänken déi zwee an der Mëtt. Ah mee wéi? Ass nach e bësse méi wéi eng Minutt. Gutt. Nach 20 Sekonnen. Kriss de hin. Ech ginn net gär. Ass gutt, an weider! Yeah! Go! Ech mengen hien huet bis elo am längste gebraucht fir dësen Challenge. Also dat war op déi lescht Sekonnen ass et ukomm. Mee en huet hei e bëssen eng, jo, originell Konstruktioun awer hikritt. Cool. Kuck d'Kaart um Buedem. Ah! Kaart. Haseritter. Angelaf, hei sinn ech. Kréich ech ni am Liewen hin. Sou, du hues nach 10 Sekonnen. Ech mengen, du kanns nëmme schätzen. Also lenkt Déngens hei an kéint een transforméieren an deen an dann hätt een Héicht, wann man dee vergläicht an dann kéint een och ganz en Héicht hunn. Ok, kanns weider, kanns weider. Ech géif soen, wann de Maxime e Ritter wier, Da wier een um Holzwee. Ah Merde. Ee Kilometer Komma 4. 34 Meter. Also wou sinn déi Moosstäber? Wat ass dat doten? Oh mäi Gott. Et war mega stresséierend an. Wéi geet deen? Oh mäi Gott. Nee, ech kann da lo net déi Persoun hei moossen. Ech sot mindestens 100 mol oh mäi Gott, oh mäi Gott an oh jo, ech wollt elo scho rëm oh mäi Gott soen. Ech géif 15 Kilometer, Meter soen. 26 Meter. Maan sou bësse Stress. Wéi hunn ech nach? Ech soen ech hunn absolut keng Ahnung. Ok, ech kann den de Mooss fannen. Dat heiten ass laang, dat heescht, dann huelen ech 574 gedeelt duerch 218, an dann ass dat, an dann multipliz, dann hunn ech 2,5, dann multiplizéieren ech et mat 1400. D'Zäit ass ofgelaf, du muss weider. Ok, 3512. D'Zäit ass leider knapp ofgelaf. D'Resultat vu 35,12 Meter wier genau richteg gewiescht. Dass it's denser, it will go to the bottom. Ech ka probéieren. Oh, dat ass vläit waarmt Waasser. Oh, perfekt. An kaalt Waasser wier et vläit net gaangen. Ok. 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 Kann ech den heiten Ee och benotzen? Dat ass fir ze testen, kanns de benotzen. Ok. Kann ech en einfach eran fale loossen? Ui. Ah nee, dat ass net gutt. Ech mengen ech misst den Ee net dragemaach hunn. Jo, ech hu Science mega gär. Ech si säit op Septième. Ech maachen den internationale Baccalauréat am Athenée. Wierklech, ech hat d'Schoul net esou gär virdrun, mee wéi ech d'Sciencë kritt hunn, do war ech wierklech esou frou. Ech sinn all Dag heem komm, ech hu mäin Sciencebuch fräiwëlleg gelies. Dach, e kënnt méi erop. Einfach ganz vill Zocker. Jo, se komme scho méi erop. 3 Sekonnen. Ech mengen net, datt ech se kann erausgefëscht kréien. An du muss weider d'Trap erop. Mat enger Wildcard ass d'Keini laanscht de Pre-Casting komm. Lo bass de hei am Casting vun Take Off. Wéi fills de dech grad? Alles. Nervös, frou, traureg, alles. Duerch en Challenge op eise Social Media Kanäl huet d'Keini eng Wildcard gewonnen. Doduerch konnt et de Pre-Casting iwwersprangen an huet et direkt an d'Show gepackt. Däerf ech dat huelen? Jo. Bei der éischter Challenge hunn ech se an hiren Videos gekuckt an dat war einfach hizekreien ne. Villäicht rennen ne. Gutt. Déi do Längt steet schonn do. Jo ok. Wat muss de maan? Jo dat ass mer bëssen kritesch. Ech muss als éischt mol kuerz vun dat hunn. 3, 2, so mer eng Héicht. Kanns weider goen. 2507. Ok, géi weider, géi weider, weider. Ass leider net richteg. Jo, d'Keini huet d'Leit elo am zweete Raum net richteg iwwerzeegt an wosst net esou richteg wat et soll man an ech hunn och net ganz genau verstanen wat et beim Tuerm gemooss huet. Allez Keini, wat sinn deng Iwwerleeungen? Iergendwéi. Du kanns et nach hikréien. Roueg bleiwen. Dat gesäit aus wéi e falschen Experiment ass. Du kanns et nach ëmmer hikréien. Dat ass elo e bësse méi schwéier, mee. Okay, ech hunn nach Salz. Ech hunn. Zocker huet mer Ongléck bruecht. Maache mer hei e Mix. Ass dat denn iwwerhaapt nach méiglech? Net an zwou Sekonnen. An d'Zäit ass ofgelafen. Kéini, dat wosst mengen ech wierklech net wat et sollt maachen. Et huet hei puer Saachen ausprobéiert, mee et wosst och net firwat et déi Saache giff maachen. An dunn ass em och nach dat zweet Ee hei eragerutscht. An jo, et ass net wierklech eens ginn, dat aarmt. Mir hunn d'Ee. 3, 2, 1. Et schwëmmt! 8 seconds left. Ech hunn eng Hex hei. Oh mein Gott. Ah nee, wat? Oh mein Gott, wann dat lo ënner. Oh mein Gott. Däerfs roueg Sauerei maachen. An et kënnt nach 10 Sekonnen. Allez. Allez, Christine. Tipptopp. Sinn ech en Boxemännchen elo? Ah nee, dat gëtt jo guer näischt. Dat ass jo domm gewiescht, oder? Ech weess net. Dee wëll net eropkommen. 30 Sekonnen. Déi lescht Kandidaten kommen iwwer d'Zil gelaf an domat geet déi éischt Episod vun der zweeter Saison och sou lues op en Enn. Leschte Kandidat, de Mathieu. An deen ass awer och ganz roueg. Do wëlls de einfach nëmmen dohinner goen a Spaass hunn. Ech sinn de Mathieu Testa an ech ginn am Robert Schuman um Lampertsbierg. Ech si 17 Joer al. Kucke mer wéi laang dat ass. Hei kucke mer e bëssen. Mäin Dramberuff ass eppes ze maachen, wat ech gäre maachen. Dat ass mäin Dramberuff. Wat et ass, weess ech net. Elo vläit Handballer, professionellen Handballer kéint ech ginn, dat hunn ech gären. Wéi solle mer dat maachen hei? Dat ass eng gutt Fro dat doten. Hei ass e Steen. Ah! E Kolleeg huet mech e bësse gepusht an huet gesot, Ma nee, mee jo, mee et kann nëmme gutt ginn. An ech war esou, Ah, am Fong, et ka wierklech nëmme gutt ginn. An dann hunn ech mech direkt ageschriwwen. Sou. Ja. Sou. Ech hu e bësse gebraucht, mee. Ja, gutt, allez, go, a weider! Allez! Also ech mengen de Mathieu, deen ass op Coolness net ze iwwertreffen, mee ech mengen ass schonn e bëssen an d'Schweesse komm hei beim éischten Challenge. Als Fazit zu dësem Challenge kann ech soen, datt e warscheinlech e bëssen einfach war oder eis Kandidaten sinn einfach ze gutt. Wann dat 1200 ass an do d'Breet steet an ech hei sinn, mee ech weess awer net wéivill dat am Ganzen ass, oder? Sou. Ech hu wéineg Zäit hei. 14 minus 62 gëtt 51. Dat ass 76 Meter. A weider goen, dat ass e bëssen ze héich. Dat ass scho. Dee war e bësse schwéier, ne? Deen hunn ech net wierklech verstan. Merci. Dëse Buzzer ass leider ausbliwwen, dës ganz Episod. Dat ass well kee vun eise Kandidaten eis kunnt déi richteg Zuel nennen, mee puer waren der awer ganz no drun. Ah, ech wäert hei d'Salz dra maachen. Firwat schéngt dat net ze funktionéieren? Salz misst jo. Ob dat elo d'Ee eropbréngt? Ob dat elo d'Ee eropbréngt? Dat, dat fanne mer elo raus. Ech muss awer scho kucken, wou d'Ee ass. Ech fannen d'Ee net halt. Ah, d'Ee ass nach do. Ech maachen alles dra wat geet. Vläit hëlleft dat jo, ne? Ech hunn halt nëmme 40 Sekonnen nach. Ech maache mol alles dra wat geet. Da kucke mer wat gëtt, ne? Sou. Fir e bëssen alles erop ze maachen. Sou, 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 do ass et, do ass et. Super, mega, iwwer d'Trap rop. Jo, dat war ee spannenden Challenge bei mir an der Hexekichen hei. Manner wéi d'Hallschent vun de Kandidaten hunn et gepackt an ech si lo wierklech ganz gespaant, ween déi 12 sinn, déi da lo weiderkommen. 24 Kandidaten sinn elo duerch a waarde ganz gespaant op d'Resultat. Ech fille mech éierlech gesot zimmlech kribbeleg. Winning? I'm not very sure, but I'm quite confident with what I did. I know I did my best, so hopefully maybe. Meng Motivatioun fir haut ass wierklech weider ze kommen. Wann ech lo theoretesch net méi weider komme géif, wat net geschéie wäert, géif ech direkt rëm kommen fir nächst Joer, well ech muss jo iergendswann gewannen, och wann dat net dëst Joer ass. Ech si frou hannert mer ze hunn an ech sinn awer mega gespaant op d'Resultater. Léif Kandidaten a léif Kandidatinnen, egal wéi et elo ausgeet, dir hutt alleguerten ee risegt Luef verdéngt, well dir hutt d'Bescht ginn an dir kënnt houfreg op iech sinn. No der kuerzer intensiver Zäit sidd dir eis all mega un d'Häerz gewuess an dofir fält et eis ëmsou schwéier fir elo der Halschent vun iech dann Äddi ze soen. Dat musse mer elo leider maachen. Kee vun de Kandidaten huet déi 3 Challengë gepackt, dofir ass kee sécher weider an domat ass de Vott vum Jury entscheedend. D'Kandidaten hunn hire Match gemaach, d'Entscheedung läit net méi bei hinnen. Dës gouf vun eiser Jury getraff. D'Jury bestoend aus der Produktioun, der André Losch Fondatioun an dem Luxembourg National Research Fund huet sech baséiert op d'Unzuel vun de gepackten Challengen, d'Aart a Weis wéi sech d'Kandidaten ugeluecht hunn a wéi se hir Gedanken ausgedréckt hunn. Esou konnten déi bescht 6 Meedecher a 6 Jong erausgesicht ginn. Lo entscheet sech wee weider kënnt a wee leider schonn heem muss. Den éischte Kandidat dee weider ass, dat ass de Maurice. Nervekitzel pur, also do stung ech dann an dann nennen se mäin Numm fir d'éischt. Wow, dat hätt ech net erwaart. Deen nächste Kandidat dee weider ass, ass de Buc Maxime. Jo, also ech hunn et gehofft an et ass wouer komm. An den nächste Kandidat, dat ass de Lenny. 3 Kandidaten hu mer. Elo kënnt déi éischt Kandidatin, d'Victoria. Ganz glécklech, och wann ech dat net ganz gewisen hunn, mee jo, Freed kënnt lo, jo. An nach weider ass den Tim. An déi nächst Kandidatin, déi weider ass, ass d'Roya. I I don't know I was so stressed out I can feel like the anxiety in my heart but then when they say my name I was so happy. Et war knapp an der éischter Staffel, elo huet net gepackt, de Jeff! Dat onheemlech spriedeg, ech si frou bis zum Gemound geet net. Also wann ee meng Stëmm net méi héiert, dat dat soll eppes heeschen. An nach weider ass d'Luna. An dann huele mer nach de Mathias. 3 Plaze sinn nach fräi a riseg freeën däerf sech elo d'Nora. Ech hu wierklech net domadder gerechent. An dobäi ass och nach d'Lori. An déi lescht Kandidatin, déi bei eis an der Show ass, d'Kurtesi Emma. Oh mei, ech war mega erstaunt. Ech hunn dat guer net erwaart. Ech mengen, et huet ee mengem Gesiicht gesinn, ech war komplett iwwerfuerdert mat der Situatioun. Déi 12 Kandidaten fir déi nächst Episod sti fest. Fir déi aner 12 natierlech eng grouss Enttäuschung. Ech hat d'Hoffnung mam Mattia an der nämmlechter Ekipp ze sinn, nämmlechten Team, Spaass ze hunn. Elo ass meng Hoffnung fort. Jo, also ech géif definitiv nach eng Kéier probéieren. Et war eng mega cool Erfarung an wann et dëst Joer net duergaang ass, da vläicht wéi de Jeff next Joer. De Jeff huet et jo och déi zweet Joer hei gepackt. An et ass definitiv eng Motivatioun erëm matzemaachen dowéinst. Ech sinn och super stolz fir heen. Ech wäert definitiv derbäi sinn an nächst Joer wäert ech gewannen. Felicitatioun un iech 12! Si sinn elo offiziell déi 12 nei Kandidate vun Take Off, der Science Challenge Show zu Lëtzebuerg. A wien déi éischt Staffel gesinn huet, dee weess, wat mer bis elo erlieft hunn. Dat war eréischt e klenge Virgeschmaach vun deem, wat nach kënnt. Et erwaarden eis Kandidatinnen a Kandidaten nach ganz vill opreegend Challengen, Spannung bis déi lescht Sekonn an elauter Wow-Momenter. Also bis déi nächste Kéier bei 3, 2, 1, Take Off! Komm mir fänken u mat e bëssen theoretescher Physik. Lo geet guer net méi. Alea iacta est. Oh merde. Mega schwéier Würfel ze man. Yeah, doesn't mean you're right. 1, 2, 4, 6. Oh Fortuna. Dës Iwwerleeung ass u sech net schlecht. Ass dat lo ären Eescht? Stopp! Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.